bike rally khlai, borok si bike rally khaina bagwi oro permission nakha. Chwng nukha bwle usang Tipra Motha bike rally nukya diba? 67 to bike, ang bike rally tongwi boni tongle 700 ta ha. Tini chini 150 ni borok borok. Kintu joto kasu baikha. Sikiri sokro khlaiwi, humki riwi, baijalo norok te khe YouTube o news channel o tong nus nugan te sari go khe te dibar pore khai te. MLA direct nijoso phaiwi, dagar dobo, oro dagaro, dagaro khai ha. Tamba abo bebohar. Ekjon jonoprotinidhi bebohar abo diba? Kintu chini kormi rok dor dor wngwi, chwng jotono control tongkhe chini kormi rokno, borok kintu borok kormi no control o khlai manya. Obo hai ancholik party chwngbo bot khai phai khai se, hano hamjago, jatino hamjago hai se. Chwngno se tabuk ha hamjago jati. Chwng jatini bagwi kok saphro, hani bagwi kok saphro, CPM birudde lorai khai tongphro. Ekta CPM dalal, joto Tipra Motha lal motha tang hinjakba. Chwngno aborok bengai nai rok se takhe bok sing ha hamjak. Pap pare kusi mala kanjak ta se ha hamjagwi nukjak takhuk chong. Nukjak. Kintu kasui manglak. Bupre sapre, sikri sokro, butok khlaimani, ancholik party tikiya, ancholik party uram sabaraya, paithango sabungwi, IPFT bo sajaka, Motha bo kasu toka hai se. Oro borok dui part wnglai se, o nanglaijak, public chong si mai, public BJP phaina ready. Prostut, CPM ni dalal, ang tei kaisa kok sanai, BJP hamya, BJP hamya, BJP hamya. Are takhuk rok, norok ba ancholik party khai tabuk Mothao BJP hamya, BJP sorkar bai khai CPM phainai, CPM phaikhe nong obosta tamo nok saija manbai. CPM chokranto khlai tongo, BJP no sobaina bagwi, BJP to baiya, kintu BJP bai khai norok Mothao tongnai rok, norok obosta tamo nai, IPFT ni dokhon Agartala jonosabha khaio, Mukhyamantri Manik Sarkar abo CPM sorkar, nong Agartala jonosabha se khaiya hai. Tam khaika Muitu Raton, chwng ki pok thangai da, BJP sorkar nongno jonosabha soto soto babu khai tongo. Kaham kwrwngwi security riwi. Chwng tabukbo tinibo borok disturb khainai ka, chwngno gherao khai hai se. Kintu borok koijon ba? 20-25 jon wngano. 20-25 jon wngano. Chini borok kintu bango 100-150 phaijak. Chwng kintu control o tonikha. Chwng control o toni hai se. Chwng kebo agoya. Chwng prosasono sohojogita khaio, chwng sorkaro tongo, chwng sorkarno sonman narwgwi, chwng kichu kaya khod chini minister tini phaijak, borom gwnang tribal welfare minister, borom gwnang sir Bikash Debbarma phaijak. Sir saka, thik ase, bongni belai musuk bwla chwng bike rally khlaiya, kintu chwng musuk khlai painai, borokno nainai, hini sai kwlangkha chwngno kok rwkha, 150,000 tiya, o Ramchandra bike rally khainai BJP, naigwna, naigwna hai se. Aswkno kok, jotono kobonai chini worker rok phainai rokno, kwchang kwchang joto janja nukhungo thanai, chwng walai toklai naiya, chwng maya hamjakma se ridi. Thansa, o thansa hinwi, maya hin sawi, bukhuk bai khe thansa, nwng ano sikiriwi de thansa o tunane,